sana i le alo tavita, ia manuia le afio mai i le suafa o le ali. O sana i mea au pitolunga. O le asale nei o le laupama e whaatalofa tuai le polokalana. I nā Vivii ia la tātou e whakasati i vilo. I le suafa manumalo o Yesu Keriso i lau whakafonga le ekalesia. Whatawhaitaulanga e fia i Samoa nei, mātunu e mamau. A pea lau whaafongafonga ma se sisile mai mo Samoa le atunu pele. Le nei asa wa atoa iai le whasifuru aso le vaitau o le leni. Mata mai le aso lulu o le lefu, aso lua o le masina o Februari. Mata le vai aso pa ia e whaamanatu ai, le angatu o Yesu i ona poponga, se ia o ilona maliu i le sātau. Pei ona whaamanatu i le aso wharaili le lei o lumana i nei. Molona tu mai le oti ma le tunga mau i le aso sā o le e seta. O le nei vaitau o le leni o se vaitau o whaafitinga. Whaafiti ai mana o masani o le tino. Whaamanatu ai le whaasifuru aso au ia Yesu le vao ma whaaso soina ai e le ti Apollo. O se vaitau o mutua whaalatalata ai le au klausiano i le atua i le soifua whaapaieina, le soifua Vivii, soifua tāpuai. Ana pongi fo i matatala. Mai se o mea alofa ato o le whātuatua. E te tau mo no mea mo le atua. O le au whaitau ngā tuspa i o le nei vai aso. Vai aso pa ia o le ala o le sātau. O le manatu au tua o le sale nei o le laupama. O le mea alofa ato toa. The perfect gift. Lale to ino Iakopo o uso pele. Au ni se o tō. Mele le uma e fo ai fo ina mai a tō ma mea alofa uma e ato tōna le le. Mai lunga lava ia. Fa vai le au tū o le mea alofa ato toa i le tusi whaitau le nei aso sa i le whangu ale pasa. Wa ia le sua o manongi i tau tele. Na sau mo le fefine i le fale o Simona le pela o lo ia Yesu o lo tau mafa. Mana ia li ringi uma i le ao le li. Sa ti ngā loto le au so o mwhapeane, se ale mea ua ka mamau ai le nane. Fa tau le nasu au e tele so na tau, o ai atuai mo e matitiva. Ai na tali Yesu se ale mea ua o tō whaalavilavi ai le fini. Wa o le mele lei, ua na whaia i ate i. Tō te nofo pēr mai e matitiva, a o nei tātou te leina nofo pēr mai. O i lingi e ia le nei sua manongi i lo tino. Fai ma whaata i mwanga o lo tanuna. Nu umafoi o le lalulangi e tala ina, iai le nei tala le lei. I wha manatu ai i ate ia. O le mea ufai le nei fafine o le whailonga o le sisiri ese o Yesu i lona loto. O tō sina Yesu le loto o le nei fafine i le Samoa ma le whātuatua e o lai. Ma o le fua lea o lona Samoa ma le whātuatua ua moni. Wa fua i mea alofa ato o toa. Whata i mua ele malio o Yesu mo ia o e fo i maa le tangata ang sala. Upo le pese se lau lima se fulu ma le wha lo wali ie o oe lo o matai ua mu loto wa nau ia te oe. Ko nga ina ele au pese mai le whakasa i sapapali te ina ele sunga le whawhengainga ia au tama e sera ma le whale tua ia tamara.
na ua taoto Iesu e tau mafa le paseka mo so na whailo e Iesu i on so se tasi o i lātou na te whala taina o ia na lātou te tasi lea ma whesiri a Iesu leri i e o auea o le whesiri e te whesiri ai ma o whesiri ai fōi ma tātou te au whaatasi ai ma le talo le whaisalamo 5 ma tasi i le atu wai i e whamama i antia ono mai le oa ia alo fonga ia wanga sala ma ia so loi ese a ua mio le anga uma le pese lua se lau valis fu mo le lua fonga ina le afai pese le EFKS i sale la valu le te ina le whawhengainga ia Ioane tauilili ma le whaletua ia Amia. Isaia wa inosia mtula fo ino o ia tangata lo tangata fa no noa wa masani fo i mole tinga wona tau ave o tatu tinga mana tau ave o tatu fa no no wa manu o ia ono ata to so tula fon wa mo o ia ono ata to wa miolang le wa inga malo lo wa ita to sa yo no lunga le ona fa avla fo i wa malo lo wa ita to le pese se lago nos fulu fonga ina le pese le fakasai fonga poa e lo woli le fa olai ye fa ali tino mai bo e alofa ia cha yo o matua fia ai
Paulo ya Roma wa ia se wo te atu I lona whitanga. O ele tangata o ia o le whina watu le atu. Whai atu e le mea na whaia I le na whaia oi. Se a ea ua whaia I au whapea. Wha masino lava Yesu ai ua mautu le unga. Pe ona tau e Paulo ia Filipi. Mo le manatu o ia I lona tūlanga te tusa ma le atua. Ai o ia wha mo laloifo, o ia I laloifo a ngelu I lona wha pea I o tangata. Wana ana se o ina maliu. O le maliu lava lea I le sātau. Le pese tose lau fits fulu. O le na lofa mai I a tia. Fonga ina le whai pese le whakasai sale longa. Te te ina le whawhiangainga ia wala wina tau mua. Ma le whaletua ia Veronica. Desperation. A voice full of self-hatred and despair. Lamona leanga sa iloto te tai o lotu taia.
ia fasioti lava Yesu. O ia pilato la tu fa na nga petai. O fa pilato le tale o Yesu le tele o mea. Wala tu molia yo ia. Manatu le pilato ilona tu talaina o se panotai te usamingo le paseka i uteia. Yo le ase tali a nei tangata. Ai petai wala tu fa na la. Ia fa sa tau lava Yesu. O silia tu fa pilato. E se ase le anga o ia fa. E wati dia una to wala langa mai ia fa sa to roina Yesu. O fana foi ona lima mo ia fa peat. O te ma o mo le toto le nei tangata. Fa talia lava o to. Ui le fana unanga ia fa sa to le tangata le sala. E o le ala le ia oti le tangata le sala. Ma mi ton. Fai ma tau langa mo tong yola. Pe o tatou talia le lotso mo ma le fa tu tua ia te ia. E pese se lau fitis fu maleiva fonga ina le fai pese le whakasai iwa. E te ina le whawhengainga ia tonu ma wafu, ma le whaletua ia mani lenga. Oh,
te lai le atua ia Isaia, o le mea lea o te vai ai se vaenga mo ia whaatasi mai o sivi. E vaea fo le vete whaatasi mai e fita. Ono wo ia se sa antu o lona ola i oti. Whaitawina fo o ia whaatasi mai e pangota. Ma ia veina fo le anga sala tangata e tote. O whautua fo o ia mo e solitu la fono. Tātou a wai whaatasi e taria mo le loto wha mo lalo ma le whaafitai. E lea unoi le atua. Ono Yesu na maliu le sātou. Ia le whano se tasi e whātua tua i ate ia. Ia maua uma le ola whaavavau. Le pese lua se lau tau se fulu, langi ia lau pese le a whaafitai. Fonga ina le awhai pese le whakasai fusi sa fotu lawhai. Le te ina le whawhengainga ia silipa ma le whale tua.
Ko tau ngatu spa i o le nei vai aso o iai le manatu o tu e whapea ua mo momo ke riso mo oe Christ broken for you. O lono winga ua tofu sia i tātou umale au whatu o tua ma mea lofa po ai fua ina mai a ke riso. Ua mo momo ke riso ina ia whai masui o tātou ua whatu o tua i lono suafa. Fe au le tala lei au le toe whawai vai ma lue loa se ia umai o lo malosi tau mawhai. O le pese se lau fits fu mal fitu. Ponga ina ele au fai pese le EFKS i nalo mala. Te ina ele whawhengainga ia sotiaka Roma ma le whale tua ia vani.
tonu family ina la sila mai moa ma la fa fon Samoa i tato polokalame ina Vivii de ne yaso ia lo fangia le tua ia tato to fai mau fa tasi ia su sa le laupama ia fia mamanui tai nane le nei vai aso pa ia vatu lo to soifua ia ulia atu le aso froi le fa pe le aso sa o le seta pa mawina fo ile nganga fa te chele ni tanga luenga lo soifu malo loina langulango ina o le nei polokalame pa manuia le atua i la auto pitola fai ma alfa ola mala via o kariso mo tangata pupunga tia i ngase mamai o le tino ia familia tele le atua i o tu faiva lo filima ia manuia tele ono Yesu fa soifuei